KAEFER and MAKBAKAN. Ang music lang Halabira, Iloilo. I-type na sa inyong mga laptops by DJ Ivan Luzon. Ay, Ivan siguro na. Or DJ Ivan. Team Turbo na gyapon. Basta Halabira, Iloilo. DJ Ivan or Ivan Luzon. Basta nag-obra sang Halabira, Iloilo. Remix. Okay? Galangat bot ni brothers. Ha. Gakayo ka pa gani, dali ka. Aron lang, 3 lanay. Karon ka lang, kaya nagakayo ka pa manda. Morning Star, music be, Halabira Iloilo be, Ivan. Testing be. Okay, amo na. KAEFER. Hop, amo na. Okay. MAKBAKAN. Amo na iyan. Mga gusto ko, mga DJ boys ko. Automatic. Ari na. And may balita naman nag-abot ka na. Kasi may nag-istorya di ho. Ay kung ako may magsulod ko no. May magsulod ko no ding iba nga mga sound sa biyak to. Pulihan ko no ka Team Turbo. Team Turbo nagabinakbakanay di. Ay na, no man nga hadlok sila sulod. Open para sa tanan. Sining nila ko no, hadlok sila masulod, ipulihan sila ka Team Turbo. Isyo naman sa Facebook sa Mario Joseph. Team Turbo na binakbakanay. Sulod kung masulod. Okay? Once again, Halabira, Iloilo. Why, hawida. Ready? 5, 4, 3, 2, 1. Lock it in just like that.
you. Adios. Morning Star. Morning Star.